Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 9 Septemba chaka cha 2025. Tikupitiriza kusinkhasinkha kalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Kolose. Tidanena kuti chachikulu mkalata imeneyi ndikufuna kuonetsa ukulu wa Yesu Khristu, the supremacy of Jesus, chifukwa anthu ena anali kupembedza zipembedzo zachilendo, ndipo zimenezi tiziona m'mawu athu oyamba. Pamene mawu amuthenga wabwino tikumva Ambuye Yesu akuyitana ophunzira ake 2 by 2. Afuna atiphunzitse chani? Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yolembera a Kolose, mutu wa 2 ndime ya 6 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi My Grace Banda, a Catholic Women Association, kuchokera ku St. Francis Kanengo Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu lero ndi salimo namba 145. Chauta ndi wabwino kwa anthu onse. Ndidzakuyamikani inu Mulungu wanga ndi mfumu yanga. Ndidzalemekeza dzina lanu nthawi zonse mpaka muyaya. Ndidzakuthokozani tsiku ndi tsiku. Ndidzatamanda dzina lanu mpaka muyaya. Chauta ndi wabwino kwa anthu onse. Choncho ngati chauta ndi wabwino kwa anthu onse, ifenso tsiku la lero tiyesetse kutsanzira makhalidwe a bambo wathu, chauta wathu, mbuye wathu, mulungu wathu. Ndipo mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 6 ndime ya 12 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku St. Peter and Paul Natenge Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu amkalata ya Paulo oyera kwa Kolose. Abale, zamoyo weniweni pakukhala mwa Khristu. Tsono popeza kuti mudavomereza kuti Khristu Yesu ndi mbuye wanu, moyo wanu wonse ukhale woluzana naye. Mukhale ozikamizu mwa iye. Mupitirire kumanga moyo wanu pa iye. Mulimbike kukhulupirira monga momwe mudaphunzirira, ndipo muzikhala oyamika kwambiri. Chenjerani kuti wina aliyense angakusokonezeni ndi mawu olongosola nzeru zapatali. Amenewa ndi mawu onyenga chabe. Paja nzeru zimenezi zimangochokera ku miyambo ya anthu ndi ku maganizo awo okhudza zapansi pano, osati kwa Khristu ayi. Pakuti m'thupi la Khristu umulungu wonse umakhalamo wathunthu. Ndipo mwa iye inu mudapatsidwa moyo wonse wathunthu. Iye ndiye mutu wolamulira maulamuliro onse ndi mphamvu zonse zosaoneka. Mwa iye mudachita ngati kuwumbalidwa, osatitu kuwumbala kwa anthuku ayi, koma kuvula khalidwe lanu lokonda zoyipa. Kuwumbala kumene amachita Khristu nkumeneku. Pamene mudabatizidwa, mudachita ngati kuyikidwa m'manda pamodzi ndi Khristu, ndipo ndi ubatizowo mudaukitsidwanso pamodzi naye, pakukhulupirira mphamvu za Mulungu amene adamuukitsa kwa akufa. Inu kale munali akufa chifukwa cha machimo anu, ndiponso chifukwa munali osawumbalidwa mu mtima. Koma tsopano Mulungu wakupatsani moyo pamodzi ndi Khristu. Adatikhululukira machimo athu onse. Adafananiza kalata ya ngongole yathu yonena za malamulo a Mose. Kalatayo inali yotizenga mlandu,
koma iye adayichotsa pakuyikhomera pa mtanda. Motero mwa Khristu Mulungu adawalanda zida maufumu ndi maulamuliro onse, ndipo pamaso pa onse adawayendetsa ngati akayidi pa mdipiti wokondwerera kupambana kwake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 6 ndime ya 12 kulekeza 19. Masiku amenewo Yesu adapita ku phiri kukapemphera, ndipo adachezera usiku wonse kupemphera kwa Mulungu. Kutacha adayitana ophunzira ake, nasankhapo 12, adawatcha atumwi. Anthu ake anali awa: Simoni, amene adamutcha dzina loti Petro, ndi m'bale wake Andreya, Yakobe ndi Yohane, Filipo ndi Bartolomeo, Mateyo ndi Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo ndi Simoni wa m'chipani cha ndale cha Azerote, Yudasi mwana wa Yakobo, ndiponso Yudasi Iskarioti, amene pambuyo pake adapereka Ambuye Yesu kwa adani wake. Yesu adatsika phiri pamodzi ndi ophunzira ake nayima pachidikha. Panali khamu lalikulu la ophunzira ake ndi anthu ambirimbiri ochokera ku dera lonse la ku Yudeya ndi la ku Yerusalemu ndi kumbali ya ku nyanja, ku Tiro ndi ku Sidoni. Iwo adabwera kudzamva mawu ake ndiponso kuti iye awachiritse. Anthu amene ankasautsidwa ndi mizimu yoyipa, amene onso iye ankawachiritsa. Anthu onsewo ankafuna kumkhudza chifukwa mphamvu zinkatuluka mwa iye ndi kuwachiritsa onsewo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga ndanenera, abale ndi alongo, tikupita kumalechereche kwa kalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Akolose. Imatchulidwa kuti ndi kalata yolemba Paulo. Mascholars amapanga dispute kuti mwina wina adalemba dzina la Paulo, koma chimene timadziwa ife mpingo datsimikiza ndi kalata ya Paulo yopita ku mpingo wa kwa Akolose. Tidanena mobwereza kuti kalata iyi mwa zina ili ndi chifukwa chofuna kutsutsa ziphunzitso zabodza zimene zidali pakati pa anthu a ku Kolose. Atalalikira Paulo akuti anthu ena adabwera nkumanamiza anthu a ku Kolose kuti ayi muzichitakonso zipembedzo zina. So adayamba kupembedza zipembedzo zachikunja, zipembedzo za milungu ina. Nde Paulo oyera akubwera pakati pawo pakuwalembera kuti akonze chiphunzitso chimenechi. But I like mmene Paulo akuyuzira deductive reasoning. Sakungofika nkwadzudzula ayi, akuwatchula kuti abale, popeza kuti mudavomereza kuti Khristu ndiye mbuye wanu, moyo wanu wonse ukhale oluzana naye, mukhale ozika mizu mwa iye. Akuwauza pang'ono ndi pang'ono kwakumbutsa zimene adatalandira kale. Ndikukhulupirira kuti ena afe tikadakhala kuti ndi Paulo, anthu amene wawalalikira adawonongerapo nthawi yake, mphamvu zake, mtima wake, maganizo ake, kukadakhala kudzudzula kuja mwachipongwe. Akuwadzudzula, timva loweruka likubwera kuti tizidzudzulana bwanji. Koma Paulo apapa akuwatchula abale, pure love. Ambiri tikamadzudzula zinthu sitimaonamo zabwino mwa anthu ena ayi, koma chachikulu akuwaonetsa the supremacy kuti pa zonse tsono Yesu ndiye wamkulu. Akuti mudamva za Yesu Khristu, ndiye moyo wanu wonse ukhale ozama pa iye. Ambiri ndife a Khristu, koma ukamba zoona moyo wathu sozama pa Khristu ya. Moyo wathu umazama mwina, it's rooted in ministers of the gospel than the gospel itself. Nchifukwa cha anthu mmapalishimo umadzapeza kuti akukonda wansembe kwambiri kusiyana ndi nsembe ya misa. Akukonda kwambiri abusa kusiyana ndi mthenga umene abusa wamalalika. Akukhulupirira kwambiri mawu abusa kusiyana ndi mawu a m'malemba oyera. They are not rooted in Christ. Nchifukwa ndimanena mobwereza. Every person, including myself, the moment I'm becoming the center of the gospel, ndingodziwa kunena kuti ndikulalika mthenga osati wa Ambuye. Mthenga wa Ambuye pamene tikulalika ndikunena kuti anthu apange word of everything. Ayiwale china chilichonse, focus yawo ikhale pa Ambuye Yesu.
jero Paulo akuwauza kuti mumange maziko mwa Ambuye wanu Yesu Khristu, amene anali nawo umulungu weniweni mu munthu wake. Anthu amatsutsa kuti Yesu Khristu anali mulungu, ndi Paulo akuwakumbutsa zimenezozo, akudzudzula ndi chikondi, akutsindika za ulemerero, kukula, mphamvu ya Ambuye Yesu, koma afuna kuti anthu aja azike mizu yawo mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Lero yakwana nthawi yoti ndidzifunse mafunso awiri atatu. Ndimachita chiyani kuti ndikhazikike mchikhulupiriro choona chimene iyeyo Yesu Khristu adandipatsa kudzera mwa mpingo wake? Kenaka akuwakumbutsa kuti ngakhale mukhale ofoka, ngakhale mugwe, musayiwale za chikondi cha Mulungu, chifukwa iyeyo, let me read for you, adatikhululukira machimo onse, adafafaniza ngongole yathu yonena za malamulo a Mose. Akuti adatikhululukira, adafafaniza ngongole yathu. This is a very powerful imagery. Taganizani munthu amene walandira mwina marizatu olakwika. Ati Ambuye Yesu adafafaniza zonse zija, adatika m'malo athu oyenerera. Kuli ngati mwina uli mchipatala, nde unakayezetsa magazi kaunayezetsa matenda anji, nde akupatsa zotsatira mwina zosemphana ndi zimene zili zako, nde uli ndi nkhawa, akukuza kuti mwina watsala ndi masiku 10 ndi mmene aunikira mthupi mwako, uli ndi nkhawa, nde Ambuye Yesu akubwera akufafaniza ngongole imeneja akunena kuti iyayi mwalandira zotsatira zolakwika. Olo wapita ku court ndi akukulamula kuti mukakhala ku ndende moyo wako wonse. Pamene paja wagiva sukuonanso china chilichonse, ngakhale mate malovu mkamwa aumiratu, nde Jesus akubwera kuti iyayi ndakukhululukira, it's fine. Zimenezo zikufanizira kuti nthawi zina timakhala ndi mantha, timakhala ndi nkhawa potenga zinthu zimene zikuchitika m'moyo mwathu, usiwa, matenda ndi zina zotero zimene tidapalamula, machimo kumene osiyanasiyana, nkumona ngati palibenso amene angatimvetse. Lero Paulo akuwatsimikizira anthu ako Akolose, akutsimikizirani inu ndine kuti Ambuye Yesu adatikhululukira ngongole imene tidali titapalamula. Choncho ndi mawu achilimbikitso, kalata yako Akolose ndi mawu achilimbikitso kwa ife kuti dziko litha kutikana, abale atha kutikana, andale atha kutikana, kandani atha kutikana, ntchito zitha kutisowa, moyo wathanzi utha kumatitalikira, koma Jesus will never forsake us because adatikhululukira, adafafaniza ngongole yathu. N'chifukwa yake mmawu athu achiwiri tikuona Ambuye Yesu chifukwa chotikondacho akuti adayitana ophunzira ake kuti azikhala nawo. Palibenso chifukwa china chimene adayitanira, amafuna azikhala nawe. Lero inu ndine timakhala ndi Ambuye Yesu, oro timamuyitana Ambuye Yesu zinthu zikatithina, komatu ndiyeyo amene amatikodola, koma ife timankana, ndi timadzamfuna pena pake zikathina. Lero Ambuye Yesu amangofuna tizikhala naye, mukugona khala nayeni, mukudya khala nayeni, mukuyenda khala nayeni, mukucheza khala nayeni. Ambiri mwa ife tidayika ma boundaries kuti pali zina nthawi yochita za Mulungu, pali zina timanchotsamo Mulungu m'moyo mwathu. Ayi, koma kuti awasankhe ophunzira aja kuti adachezera usiku wonse kupemphera. Do you have time to pray before you make life-changing decisions? Musanapange ziganizo zikulu za moyo wanu. Mmayamba mwakhala basi ndi kupemphera kuti Ambuye nditsogolereni, Ambuye ndiyendetseni, Ambuye khala naneni. Potserezera tikuona kuti Ambuye Yesu adayitana anthu osiyanasiyana, amakhalidwe osiyanasiyana, ama background osiyanasiyana, mutumiki mu mpingo. It's a home of everybody. The church is not a museum of saints. It is a hospital of sinners. Aliyense regardless kandiwe wandale kaumatani bwerani kwa Ambuye Yesu ndokonzeka kukulandirani. Kauganiza kuti dziko limakuona motani, bwerani kwa Ambuye Yesu alokonzeka kuti akulandireni. Ndiye kuti pamene amatsika atasankha ophunzira aja 12 aja akutsika phiri, akuti adapeza anthu akuwapanikiza afuna amve mawu a Mulungu. People were flocking to Jesus and were pressing to hear the word of God. Do you really press to hear the word of God? Do you drop everything to hear the word of God? Do I drop everything for the sake of communicating with God and to hear or listen to his word? Ambiri tu timapanga maprogramu nthawi yopita ku stadium kumpira, nthawi yonera mipira ya yambayi, nthawi yopita ku misonkhano ya ndale, nthawi yochita zakuti, nthawi yopita ku zinkhoswe, nthawi yopita zimene zija we can press for time. Ndachedwa galimoto kuthamangitsa. How many of you tidapangapo rush kuti tuthamangire church? Tinapangapo drop everything kuti ndofuna ndikapemphere chabe. Maka ifa Kristo for the first time ndikuyamikire anzathu ajisilamu. Timachita chidwi. Zinazo adziwa ndi Mulungu wanu. Koma pamene mmandipatsa chidwi timaona
even mashopu akuluakulu mtawuni amatha kutseka 12 o'clock abwana apita kunzikiti akapemphera. Ife akhristu ambuye wathu mukumbukire fanizo lija lamayitana anthu ku munda wa ntchito nthawi zosiyanasiyana, adapita mmawa, adapita mma9, adapita mma12, adapita mma3, adapita mma5. These are Jewish praying hours where God meets his people. Koma muona kuti ambiri akhristu tilibe nthawi yopanga press kuti we want to meet Jesus. Ambiri tikapanga press kuti tuthamangira misa ya mmawa kumangokhala kuti tufuna timasuke tikapange zina. Not really that we love the mass itself. Koma tungofuna tikachongetse zitichoke tsiku la lero. Wansembe amene amapanga zinthu mwachangu timati amene uja ndiye wansembe ovaya odziwa zinthu kaulaliki ka 2 minutes kasembe kongonena basi zachangu 30 40 minutes Sunday tathana nazo tabwerako ku church. The people were pressing for Jesus. Ino ndine tiyeni tiyambepo kumansakasaka ambuye. Salimu ija makamaka mawu akalata imene timawerenga pa loweruka amatiuza kuti mufunefuneni chauta paliponse pamene angathe kupezeka. God is everywhere. Chikungoswekera inu ndine titsegule mitima yathu kuti ambuye tiyankhuleni, ife atumiki anu tili kumva. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.